Fy mhlentyn, mae'r awr yn nesau. Yn fuan fe fyddi'n ymuno ar cofletiad mawr. Rwy't ti'n gwybod ers amser mae gêm yn unig yw'r byd hon. Dy fywyd, plentyndod. Mam, dad. Roeddet ti'n medru teimlo fod yna rhywbeth mwy. Ar cyfan oedd y munud oedd cael ei gyffwrdd. Rydw i'n falch dy fod wedi dod mor bell. Rydw i'n falch ohono ti. Derbyn y prawf ola yma, ac fe fyddwn yn wir gyda'n gilydd. How will I know what to do? Wyt ti wastad wedi gwybod?